Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski dan vandredi, si mo lir Soura Kahf, me an franse ou kreol, mo gagn mem rekonpans ki si mo lir li an arab? E Koran, frer e ser an Islam, Koran se laparol d'Allah an arab. Alor, sa Koran ki dimoun apel li Koran an franse, Koran an kreol, se pa Koran. Se plito interpretasion de sans di verse. Alor donk, tradiksion ki zot dir, tradiksion an kreol, tradiksion an arab, mem tradiksion osi nou pa gagn drwa dir. Tradiksion, nou pa kapav tradir, personn pa kapav tradir parol Allah dan enn lot langaz. Nou kapav interpret parol d'Allah. Savedir, li enn interpretasion apepre, me li pa exak, parski parol Allah li inik. Se pou set rezon ke le mo apropriye pou nou dir, si nou trouv enn tradiksion kreol, an franse, an angle, ninport ki tradiksion, nou pa apel li le tradiksion dan le sans literal. Le mo apropriye pou sa, se interpretasion de sans de verse. Alor, si ou konpran sa, savedir, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, "Man qara'a surat al-Kahf." Selwi ki finn lir Surat al-Kahf, savedir lektir an arab. Si enn dimoun li lir Soura Kahf dan, vedir lang franse, angle, savedir li pa'nn lir Soura Kahf, li lir interpretasion de sans di Soura Kahf. Alor, eski li gagn sa rekonpans la? Non, li pa gagn sa rekonpans la. Parski isi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn explike, finn explisit, se lektir Soura Kahf. Par exanp, si dan salat, nou bizin lir, nou bizin fer lektir Souratul Fatiha. Alor donk, si nou lir, nou fer lektir Souratul Fatiha an lang franse, eski nou salat konte? Non, nou salat invalid. Parski se pa lektir Souratul Fatiha. Parski la, isi, nou pe fer interpretasion de sans. Li pa parey. Alor donk, pou nou gagn sa verti, Soura Kahf, nou bizin lir li an arab. Si nou pa kone, nou aprann, nou fer zefor, dan enn an, vedir o maximum, inshallah, si enn dimoun li devoue, li kapav koumans lir Koran fluemment, vedir fluently, inshallah, kouraman, si li kapav, vedir aprann enn an. E alhamdulillah, zisteman, nou ena bann kour ki nou pe done pou bann adilt, nou ena bann kour ki nou pe done pou bann zanfan, online oubien face to face. Selwi ki interese kapav kontakte nou lor 5918 46 19. Kestion swivan. E mwa enn patisie, e mo anvi kone eski li halal si nou fer bann gato pou tou lokazion? Oubien eski, e osi eski li permisib pou fer bann gato zour laniverser, et cetera? Jazakallah. Si ou enn patisie, ou finn fini, vedir, kwi bann gato, e ou finn expoz li dan ou vitrinn, e enn dimoun inn vini, li pe aste li pou so laniverser oubien pou ninport ki fonksion. Ou pena nanye a fer avek li, ou pe vann ou gato. Savedir ou finn fini prepar ou bann gato, ou finn met li dan vitrinn, alor ninport ki dimoun vinn pran, sa se so drwa, li, li responsab de so aksion. Me si enn dimoun finn vinn pas enn komann, li pe dir ou, mo ena pou fer laniverser, fer tel gato pou mwa. Oubien mo ena pou fer tel sakrifis ki pena nanye a fer avek Lislam, fer tel gato pou mwa. Dan sa kontex la, nou napa gagn drwa fer sa gato la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann paramet. Vedir kan nou, vedir nou kwi bann gato, nou fer bann tranzaksion, et cetera. Alor, nou mizilman, ena kiksoz ki Islam permet nou, ena kiksoz ki Islam pa permet nou. Alor donk, si enn dimoun pe vini, pe dir ou, vwala, mo ena pou fer tel seremoni ki li pa islamik, be fer tel gato pou mwa, alor ou pa gagn drwa, parski Allah pe dir dan Koran, "Wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan", napa koopere dan kiksoz ki pese e kiksoz ki amenn lennmite. Sof ke si arive, dan enn kontex, si, vedir dan lalwa, si enn klian finn vini, li finn vini, ou ena gato kot ou, li pe dir, vwala, tou sa bann gato la, ena, dizon, enn dizenn de gato, li dir koumsa, tou sa bann gato la, mo pe bizin sa pou tel seremoni, vann sa avek mwa. Dapre lalwa, aparaman, ou pa gagn drwa refiz pou vann enn kiksoz avek enn klian, si ou deza ena li. Alor, donk, si dan sa sirkonstans la, ou trouv ou dan enn sirkonstans parey, ke ou ena bann gato ki dan ou vitrinn, enn dimoun finn vini, pe anvi pran tou sa gato la, e li pe dir ou, vwala, e linn fer ou konet ou pou tel rezon sa. Alor la, ou pena swa. La, dan sa ka la, ou gagn drwa vande si lalwa, vedir, ou pou gagn problem avek lalwa. Si dan lalwa, ena bann prosedir, vedir drwa de konsomater, ou pa gagn drwa, antan ki enn vander, vedir, anpes enn kliyan benefisie de sertin bann prodwi. Me si, koumsamem, enn kliyan finn vini, li pe pas enn komann ki ou pa ankor fer, alor dan sa ka la, ou pa gagn drwa fer bann kiksoz ki al a lankont lalwa Islam oubien bann kiksoz, bann pratik de Lislam. E si inn arive, enn dimoun, li finn, vedir, li vann bann labiyman ki fini, vedir, prêt-à-porter. Bann labiyman prêt-à-porter, e eski li gagn drwa vande? Oubien li bizin vann selman bann labiyman islamik? An realite, pena, labiyman islamik, se tou labiyman islamik. Sel labiyman ki pa islamik, se labiyman ki spesifikman fer pou bann seremoni reliziez enn lot relizion. Oubien enn labiyman ki spesifik a enn relizion. Sa, se enn labiyman ki pa islamik. Me an zeneral, valer di zour, pantalon, semiz, rob de sanm, ninport ki labiyman ou pou dir, se enn labiyman ki Lislam li permet mete, me sak kiksoz li ena so kontex. Ena bann labiyman ki nou mete an private, ena bann labiyman ki nou mete devan nou fami, ena bann labiyman nou mete an piblik. Alor donk, tou labiyman, an zeneral, vedir labiyman, vedir enn mizilman li mete. Sof, kouma nou finn dir, sertin bann labiyman ki spesifik a enn seremoni reliziez ki pena nanye a fer avek Lislam, oubien enn labiyman ki spesifik kan met sa kone ke sa se labiyman tel relizion. Sa se labiyman ki pa gagn drwa. Alor, si ou finn ena enn magazin prêt-à-porter, ou pe vann, par exanp, rob de sanm, oubien bann linz de nwi, bann rob de nwi, oubien ou pe vann pantalon semiz, kostim, me tousala, ou gagn drwa vande, pena okenn problem. Alor donk, sa konfizion ant labiyman islamik e labiyman pa islamik, dimoun fer konfizion, zot panse ke labiyman islamik se jilbab. Non, tou labiyman Islam permet mete, sof sa de sitiasion ki nou finn dir la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn zom gagn drwa met bag lalians? Non, enn zom pa gagn drwa met bag lalians, ni enn madam pa gagn drwa met bag lalians. Nou gagn drwa met bag, bag li form parti dan sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Om gagn drwa met bag, bann madam gagn drwa met bag, avek bann kondision ki ena. Alor, ena bann ledwa ki nou pa gagn drwa met bag, dan, vedir, laniler nou pa gagn drwa, lepous, lindex, laniler nou pa gagn drwa met bag, e osi lindex nou pa sipoze met bag. Me nou gagn drwa met bag dan nou ti ledwa, e ledwa ki akote la, nou gagn drwa met bag, ki, savedir sa pou bann zom. Me pou bann madam, zot gagn drwa met bag dan tou zot ledwa, dan lopinion pli otantik. Alor donk, enn madam li gagn drwa met bag, zom gagn drwa met bag. Me bag lalians, se enn bag ki spesifik pou maryaz. Alor donk, isi an Islam, nou ena nou prinsip ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, e li dir, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki kopie enn kiltir ot ke Lislam, li fer parey kouma bann lezot pep ki se pa enn pratik islamik, alor le zour di Qiyama, Allah pou, kan li leve le zour di Qiyama, Allah pou met li parmi sa bann pep, pa pou met li parmi kategori de bann krwayan. Savedir li tre grav ki nou imit bann koutim, bann kiltir dot relizion e dot koutim. Savedir toultan nou bizin pratik Lislam e bann koutim e bann pratik ki aprouve an Islam. Alor, bag lalians, se enn bag ki ron, ki pena okenn form, setadir se enn bag ki an serk. Alor donk sa li pa islamik, nou pa gagn drwa, antan ke mizilman, dan nou maryaz, met sa. Nou gagn drwa met lezot bag, me pa bag lalians. Kestion swivan. Resaman, mo trouv dan boukou maryaz, mizilman pe fer haldi seremoni lavey, e bann invite osi pe met linz zonn, tousa. Eski se enn pratik dapre Lislam? Jazakallahu khairan. Alor, li sagrinan ke enn dimoun li pa konn so relizion, oubien li sagrinan ke enn dimoun li souzestim konsekans de so aksion. Se pa enn zwe sa. Allah subhanahu wa ta'ala, so relizion, se enn kiksoz ki serye. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou drwa, vedir, pou amize dan lazwa, maryaz, pou exprim nou kontantman, pou exprim, vedir, nou lazwa, e nou zanfan pe marye, nou ser pe marye, nou fami pe marye, e lafami reyini, tousala li permet an Islam, osi lontan ke sertin bann paramet pe et respekte, pena mixite, pena lamizik, me nou gagn drwa, vedir, montre nou kontantman, e li pa kondision, sa, li pa enn kondision, fodre dan lamizik pou ena kontantman, oubien fodre pelmel madam etranze pe koste ek misie etranze, pe danse avek misie etranze, lerla nou dir sa se lazwa. Non, pa neseser. Nou gagn drwa amize dan kiksoz ki halal. Alor donk, bann pratik ki ou pe dir haldi, tousala, li pa form parti dan nou kiltir. Parski deryer sa pratik de haldi, setadir met masala lor lekor, met safran lor lekor. Alor, donk, sa, se pa enn pratik islamik, se enn pratik ki depi enn lot kiltir, e deryer sa bann pratik la, ena bann persepsion ke sa, li avans bann maler, li protez kont, vedir, evils, e li amenn, vedir, bann blessings dan lavi de sa koup. Alor, tousala, li pa form parti dan nou preskripsion antan ke mizilman. Alor donk, totalman defandi pou nou imit enn kiltir ki alankont de lislam. من تشبه بقوم فهو منهم, selwi ki imit enn lot kiltir, le zour de Qiyama, li pou parmi li. Alor, nou bizin nou rod nou alternatif ki nou ena an islam. Nou ena plizier lezot alternatif ki merveye, ki zoli, sof ke azordi, ki fer ki boukou bann mizilman, bann mizilmann, zot pe opte pou bann lezot pratik ki trouv dan lezot kiltir, parski nou pa kone dan lislam ki kiksoz ki fasilite finn done, ki permisibilite finn done. Oubien, malerezman, parfwa, sertin bann dimoun ki finn explik konsernan maryaz, zot finn anlev tou kiksoz ki merveye dan maryaz, zot finn fer maryaz vinn kouma lamor. Parfwa, souvan defwa, nou tann bann kozri, sa pa gagn drwa, sa pa gagn drwa, sa haram, sa haram. Finalman, maryaz finn vinn pli sagrinan ke lamor. Alor donk, se pa lislam ki blame, se sa bann dimoun ki pa konn lislam la, ki finn explik lislam, zot finn deform larealite de lislam. Maryaz, se enn moman de zwa, e alepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann madam ti pe tap daf dan maryaz, bann madam ti pe tap daf dan maryaz. Alor donk, li permisib ki bann madam zot reyni ant zot mem, zot fer bann san, e zot tap bann daf, dan lalimit, e dapre bann kondision ki lislam finn etabli, e fer, vedir, lafami reyni, tousala li permisib an islam. Kestion swivan. Eski enn mizilman li kapav kondir enn non-mizilman dan bann dance party, oubien dan bann tanp, oubien dan bann diskotek, oubien Champ de Mars, de lapar de nou frer Javed? Non, enn mizilman li pa gagn drwa al ver bann kiksoz ki lislam pa permet. Li pa gagn drwa partisip dan bann kiksoz ki lislam dezaprouve. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Napa partisip dan kiksoz ki ena pese e kiksoz ki amenn lennmite. Alor donk, par exanp, enn sofer taxi, si enn dimoun finn fer li fer enn kours, li pa kone kot sa pou ale, alor lapersonn finn rantre, apre li dir taxi la, "Be kit li tel plas." Alor kan li al laba, sa plas sa, vedir se enn lie de kilt. Alor taxi la pa an tor. Me si o depar mem li kone ke lapersonn, li dir, "Be amenn mwa tel plas, kot tel lie de kilt." Alor, le mizilman, li pa gagn drwa partisip ladan. Li bizin refiz li, me selman, biensir, tou sa ki nou pe dir, kan pa gagn drwa, nou bizin konn refiz dan enn fason, vedir alamiab, e avek zantiyes, e avek tou respe. Setadir, pou nou, kiksoz ki pa bon, pou bann lezot dimoun, pou bann lezot relizion, pou zot, zot trouv sa normal. Alor, nou pa gagn drwa bles sansibilite dimoun. Pa vedir ki kan nou pe refiz pou pratik kelke soz, nou bizin ofans enn personn, oubien nou bizin kritik li, oubien nou bizin denigre li, oubien nou bizin montre li ki nou pe ankoler. Non, fodre pa nou fer sa. Sa vedir ke mwa, antan ke mizilman, lislam pa permet mwa fer tel kiksoz, tel kiksoz. Alor, li enn lot relizion, li pe dir mwa si mo kapav fer sa, be mo refiz li avek tou, vedir, le prekosion neseser pou ki mo pa ofans li, mo pa bles so sansibilite. Kestion swivan. An rezon sa bann vwayaz, kouma, an rezon pe vwayaze, kouma bizin fer pou fer namaz faraz dan avion, konbien rakat, et cetera? De lapar de nou ser Nazreen Fatima. Alor, donk, swalat dan avion, nou bizin gete. Si sa ler swalat ki nou sipoze fer, e nou kapav fer li dan avion, e nou kapav fer li kan nou fini aterir. Alor, nou pa fer li dan avion. Nou fer li kan nou aterir. Par exanp, si nou pou aterir, ler swalat la, li pankor la mem. Par exanp, Zohar, li ena enn ler ki koumanse, enn ler fini. Dizon, par exanp, enn ler tre, tre vas, 2 er tan, 3 er tan. Ler Asar osi parey, ena enn ler fini. Si, par exanp, nou pe rant dan avion pou ler Zohar, nou kone kan nou pou aterir, li pankor ler Zohar. Alor, nou pa sipoze fer swalat dan avion. nou sipoze kan nou aterir, nou fer swalat. Lamem soz asar, si nou kone nou pou rant dan avion, nou fini fer zohar andeor, kan nou pou rant dan avion, nou kapav fer asar dan avion e nou kapav, kan nou aterir osi, asar li, so ler pa ankor la mem. Alor nou fer li kan nou arive, kan nou aterir. Me si nou kone ke kan nou pou rant dan avion, si nou pou aterir, ler swalat pou fini ale, sa ler swalat la. Savedir si nou pa ankor fer zohar, kan nou pou rant dan avion, si nou pa fer zohar dan avion, kan nou aterir, ler zohar pou fini. Alor, dan se ka, oubien pou fini ariv dan ler asar. Dan se ka, si nou enn vwayazer, nou kapav fer de swalat anmemtan. Nou kapav rekonsilie de swalat, zohar e asar. Alor, si arive, mo pe rant dan avion avan ler zohar. Mo pou fer enn traze ke ler zohar e asar, mo pou gagn li dan avion, e osi, kan mo pou aterir, mo pou ankor dan ler asar. Lerla, savedir mo pa fer swalat dan avion. Mo fer zohar e asar dan, vedir dan laeropor, kan mo arive. Mo pa fer li dan avion. Me si arive ki mo pe fer enn vwayaz dan avion, ni zohar mo pou gagn, mo pou kapav fer li dan avion, zohar e asar, e si avion aterir, ler zohar e asar pou fini termine. Dan se ka, mo bizin fer li dan avion. Lamem soz pou namaz Maghrib. Si mo pe rant dan avion, mo pou kapav fer namaz Maghrib dan avion, me si mo aterir, namaz Maghrib pou termine, pou fini ariv ler Esha. Alor donk, an vwayaz, mo gagn drwa rekonsilie Maghrib e Esha. Savedir, si mo pou dan avion, mo pou kapav fer Maghrib e Esha, me e si mo pou aterir osi, li pou ankor dan ler Esha, oubien dan ler Maghrib. Si se koumsa, alor mo bizin atann avion aterir, lerla mo fer Maghrib dan so ler, oubien si inn ariv ler Esha, mo fer swalat Maghrib e Esha kan avion finn aterir. Me si mo pou dan avion, mo pou kapav fer namaz Maghrib e Esha. E si kan mo pou aterir, namaz Esha so ler inn fini termine, alor dan se ka, mo pou bizin fer li dan avion mem. Kouma mo fer swalat dan avion? Mo bizin deboute. Ena bann avion ki donn dispozision enn plas spesial pou fer namaz. Alor donk, mo bizin fer namaz dan sa plas la debou. Parski kondision namaz faraz bizin fer debou. Si inn arive, mo pa'nn gagn plas pou fer namaz faraz debou, mo bizin fer li dan mo plas asize. Mo pa fer li dan koulwar kot dimoun marse, parski nou pa gagn drwa donn difikilte lezot dimoun. Alor mo fer li dan mo plas. Kouma mo fer li? Mo deboute, mo vir direksion kibla, mo fer takbir, e answit mo asize. E answit mo asize pou mo konplet mo swalat. Mo fer li de rakat e de rakat. An vwayaz, Zohar li de rakat, e Asar li de rakat, e Esha osi li de rakat. Par kont, swalat Maghrib li trwa rakat, Fajar osi li res parey de rakat. Alor donk, ki mo fer? Mo fer de rakat Zohar, mo deboute, mo fer direksion kibla, mo fer takbir, e answit mo asize, mo konplet mo de rakat. Asar osi parey, e Esha osi parey. Sinon, mo atann avion aterir, si mo pa ankor dan ler, e mo fer mo swalat korekteman, kouma mo abitie fer. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn madam gagn drwa fer namaz janaza? Wi, biensir, swalat janaza permisib. Nou fini koz sa an detay dan semenn pase, ou kapav retourn ver sa. E donk, kouma fer swalat janaza? Swalat janaza, si ou pe fer li individielman, alor donk, ou fer, se enn swalat, nou pena roukou, pena sizda. Ali swalat la, so pozision, nou res debou. Alor, lintansion, se swalat janaza, nou lev lame, nou dir Allahu Akbar, e answit nou atas nou lame, parey kouma swalat, e answit nou lir direkteman Souratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Nou lir Souratul Fatiha. Nou pa lir dua istiftah, ki nou apel li thana, kouma nou lir dan lezot swalat. Direkteman, nou dir Allahu Akbar, nou atas nou lame, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. E answit, nou fer takbir. Nou kapav osi, apre Souratul Fatiha, nou lir enn soura. Apre nou fer takbir, nou lev nou lame ziska zepol. Answit, nou reatas nou lame, nou dir Allahu Akbar, nou reatas nou lame. Deziem, lerla, apre sa, nou lir dua Ibrahim. Swalat, vedir ki swalat ki nou fer dan, dua ki nou lir dan swalat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kan nou fini, nou refer takbir, nou lev nou lame, nou dir Allahu Akbar, nou reatas nou lame, lerla, trwaziem fwa, le trwaziem etap, nou lir dua pou sa mayet. اللهم اغفر لحينا وميتنا, oubien اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه, et cetera. Bann dwa ki nou kapav aprann dan Citadelle du Musulman, oubien lor internet, nou kapav gagn sa bann dwa la. Si nou pa kone, nou lir li an kreol, bann dwa pou nou e pou sa dimoun ki finn mor la. E answit, nou relev lame, nou fer takbir, e nou reatas nou lame, lerla nou fer salam. Nou kapav fer salam enn kote, nou kapav fer salam lede kote. Sa se salatul janaza. Kestion swivan. Assalamu alaikum, eski enn mizilman ou enn mizilmann gagn drwa travay dan labank? Non, pa gagn drwa travay dan labank, parski labank, so definision mem, se enn institi ki baz lor lintere. Enn institi ki deal lor lintere. E lintere, li kondanab dan Lislam. يمحق الله الربا. Allah, li montre degou pou, vedir li montre so koler konsernan lintere, lizir. فإن لم ينتهوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Selwi ki pa arete, anons li enn lager depi Allah ek so mesaze. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li kondann lintere. Alor donk, enn dimoun, li pa gagn drwa travay dan enn institision ki baz lor lintere. Me si enn dimoun, li pe deza travay dan labank, sa ki li bizin fer, li bizin fer lintansion ferm pou kit sa travay la, e li fer zefor pou kit sa travay la. Antretan, vedir, li fini fer sa lintansion la, li fer so zefor, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala liber li de sa travay. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.